Ekonomi ring warsa 2019 kaptiang nincap katos 6%. Pangapti punika kadasarin antuk napi sane sampun kapolihang ring warsa 2018. Kinerja ekonomi Bali ring triwulan kaping tiga warsa 2018 kakantenang nincap sayan warsa sadurungnyane. Akselerasi kinerja ekonomi Bali kasokong antuk panincap kinerja investasi, konsumsi rumah tangga wiadin konsumsi pemerintah. Napi malih kinerja ekonomi Bali kantos ring triwulan kaping tiga warsane puniki tumbuh 5,99%, sayan ring warsa 2017. Pariwisata taler kantun dados panyokong utama ekonomi Bali. Pangurati ekonomi I Made Atawan maosang, ring warsa 2019 jagi madaging parikrama politik, pemilihan presiden wiadin legislatif. Anggannyane nyureksain yening ekonomi Bali ring warsa 2019 jagi nglangkungin pangapti saking pemerintah Provinsi Bali langkungan ring 6%. Parindikan punika prasida kakadinin yening katreptian Bali prasida katitenin, saha pariwisata budaya mangda setata katitenin becik. Tiosan ring punika, pamargin IMF taler mawasana majeng ekonomi ring warsa 2019 miwah 2020. Pemerintah Provinsi Bali taler mangda nguratiang makudang-kudang panyokong ekonomi sakadi pariwisata tradisional wiadin pertanian tradisional. Kawentenan rumah tradisional taler durung kasobiahang ring internasional, yadiastun kawiaktianipun rumah tradisional ring Bali prasida kalimbakang dados genah wisata. Agar pertumbuhan ekonomi Bali itu meningkat adalah ciptakan keamanan. Itu yang nomor satu. Kalau pilkada, pilpres ini sudah berjalan dengan baik, saya pikir keamanan di Bali bagus. Yang kedua, sektor andalan Bali, terutama yang namanya pariwisata budaya, itu yang mesti kita tingkatkan. Kemudian yang perlu kita tingkatkan juga adalah promosi pariwisata Bali. Dengan keamanan Bali yang terjamin, saya pikir kunjungan wisatawan ke Bali akan meningkat dan jumlah daripada pendapatan Bali juga akan meningkat, sehingga pertumbuhan ekonomi Bali juga akan meningkat. Tiosan ring punika, pertanian tradisional taler durung kapidabdabin becik, sakadi ring pamargin matekap rikalaning matetanduran. Dresta sakadi punika sane patut kasobiahang majeng krama internasional, mawinan ekonomi Bali nenten ngandelang pariwisata kemanten. Jaya Kesuma, Bali TV.